Halo Ram, jumpa lagi dengan saya Diko di Jaram Jalan-Jalan Serem. Kali ini saya datang ke jembatan lagi karena tadi sih sebenarnya saya nggak mau ikut, tapi Pak Mat maksa-maksa ikut. Ya akhirnya saya berangkat sendiri lur, nyusul Pak Mat. Itu dia, Pak Mat udah siap. Dan pancingnya ini sudah dipasang lur. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Itu banyak banget lur. Ya doain semoga masang banyak dan gak ada saingan nih, bisa buat kita dapet fuling yang gede lur. Karena udah berapa minggu ini, 1 minggu lebih kita nggak mancing, soalnya saya sama Bupi sama Pak Mat habis vaksin. Habis itu badannya nggak enak, makanya kita libur mancing seminggu. Oke lur, doain semoga kita bisa dapet dan juga nggak ada apa-apa di sini. Salam Jaram jalan-jalan serem. Pak Mat, salam Jaram jalan-jalan serem. Tepu sudah masang. Nggak ada sambaran Pak Mat? Belum. Airnya bagus. Ya sabar Pak Mat. Nih, lur, makan KFC deh lur. Lur, karena ini malam sebelum puasa, kita ngadain selamatan nembong lur. Nih, Bupi makan nasi campur, saya makan ikan siki, Pamat juga lur. Yang kono toh. Kok kena anu sampean. Kita mendoakan semoga nanti kita puasa bisa full 1 bulan. Anu semut itu. Dan lancar lah, bisa sampai lebaran. Dicen Tuh. Kita makan dulu ya. Itu putar kacisnya. Tok. Kalau di kemarin-kemarin kita mancing airnya surut, sekarang airnya lumayan gede lur. Ditambah lagi sayangannya cuma dikit lur, cuma ada 2 orang di ujung sana. Ya kalau udah gini yakin lah kita bisa dapet lur. Doain lur. Pas ada gerimis, airnya gede, sayangannya dikit, tanda-tanda nih Pak Mat ya. Mudah-mudahan dapat rezeki kita hari ini. Kalau bisa lebih dari 5 kilo lur. Amin. Tuh. Wih, jangan lur, kita diem di sana loh. Nanti keburu deres. Hujan. Tuh lur, gerimis lama-lama deres nih. Hati-hati lur. Lur, Pak Mat ada yang narik lur. Udah ada yang narik Pak? Belum? Nih lur, ada yang narik tadi lur, kaget tiba-tiba lur. Ini udah jam 7:30 mungkin, coba kita lihat jam. Jam 7:30 lur. Kita tunggu lur. Wah kayak burung nih kak. Ya udah, coba tarik dah. Ganti umpan. Kayaknya belum ada yang narik lur, mungkin itu burung. Ya udah lur, kita tetap semangat aja lur. Soalnya ini airnya tiba-tiba naik, ombaknya gede. Biasanya tanda-tanda mau ada ikan uling gede lur. Ya doain semoga dapet lur ya. Ini sambil di atas ada orang karaokean nih lur. Dia pusing, kita juga pusing dengar suaranya. Nanti kita lanjut lagi. Apa? Ada tarian lagi lur. Kita tunggu lagi lur. Dapat Pak Mat? Dapat Mat? Tak hadapin ya. Tuh, Pak Mat dapat lur. Strike. Pak Mat. Tarik Pak Mat. Strike lur, kita lihat lur. Saya suruh matiin dulu lur. Tuh. Bisa diangkat nih. Kendor. Pegang. Ini bukan. Pegang. Tuh, kendor talinya lur. Udah. Parah. Nak. Gak nyangkut Pak Mat? Mau ketarik Pak Mat? Mana ulingnya? Gak ada sugeng gini dah lur. Wah, disangkutin. Dibawa ke dalam ya. Dibawa ke dalam lur, nyangkut lur. Udah bawa ke
14 sih kayaknya. Terlambat. Oh, nggak kena dah. Wah, lepas lur. Sembilan itu kan. Sampah nggak lur? Tuh, kelamaan bapak tuh. Oh iya lur, umpannya lur. Habis. Nanti nih tahu nih. Dimakan lagi ntar. Mau dipasang lagi lur. Kita tunggu sekarang lur ya. Ini biru. Tadi Sembilan itu. tiba-tiba nyangkut dan pancingnya itu apa, kereannya itu lepas lur. Pak Ahmad kurang sabaran, sekarang kita nunggu lagi lur ya. Gan, udah jam 10 malam, ternyata masih bences aja kan. Tadi sempat ditarik tapi lepas, katanya Bupi sih ikan oleng kecil katanya Bupi. Ya nanti mungkin lagi 2 hari kita kesini lagi, kita bawa umpan yang baru, siapa tahu bisa dapet lagi. Tuh, Pak Ahmad lagi nutup-nutup kan. Ini Bupi lagi rapi-rapi. Kita rapi-rapi. Kita coba ke sana kan. Tuh. Ini kanan nih jembatan sebelah kiri dan sebelah kanan. Ternyata masih gerimis kan. Ya doakan di next kita kesini dapat ikan dan juga ya seperti sekarang nggak diganggu apa kan. Oke, sekian video dari Jaram hari ini. Kalau suka sama video ini jangan lupa like dan juga subscribe. Dan jangan lupa nonton video kami. Salam Jaram jalan-jalan serem. Pak Ahmad lagi rapi-rapi kan. Nih. Kasihan kan? Dia benches kan? Coba servis tadi kerean yang tadi Pak Ahmad biar nggak rusak lagi Pak Ahmad. Siap. Kita pulang dulu kan. Oh. Lur, kalau bisa didengar ada suara penampakan nih Lur. Suara apa nih ya? Tuh lihat. Lihat tuh, dengerin. Tuh, dari atas. Padahal di atas gak ada apa-apa nih, kok bisa ada suara-suara musik-musik nih. Tak kira musik gamelan tradisional, taunya musik dangdut cafe nih Lur. Oh tuh Lur, suaranya gimana? Merdu apa bikin tambah pusing ini Lur? Kayak rujak murah. Padahal saya kira yang nyanyi aja yang pusing, ternyata yang dengerin di sini juga pusing Lur. Sekarang kita bantu-bantu Bupi sama Pak Ahmad nih, rapi-rapi. Mau nih Lur, mabuk dia dengerin suaranya sampai joget-joget. Bupi, nilai suara yang di atas tuh dari 1 sampai 10 berapa? Aku sih no. No. Aku sih no. Nilai. Masih bagusan suaranya Pak Ahmad tuh kalau nyanyi. Bagusnya suara aku. Bagaimana? Gimana lu? Haji Roma pasti bangga mendengar suara ini Lur. Generasiku. Pak Ahmad, lanjutkan. Lanjutkan Pak Ahmad. Mampir bare harga ibu saya. Udah loh, sekarang kita mau pulang Lur ya.